Ssebt amezwaru n ccher, dima neǧǧaweb-asen i wid i aɣ-yesteqsayen deg tibratin-nsen. Ur ttut ara, mi ara aɣ-tketbem, ad aɣ-tceggɛem asteqsi-nwen ɣef ubrid n Ṛebbi, ɣef Sidna Ɛisa, ɣef Cciṭan, ɣef wayen akk ur tefhimem ara, ad awen-neǧǧaweb s wayen yettwaketben deg wawal n Ṛebbi. Ataya isuter-aɣ yiwen, anida-ten igenwen, anida-tt lǧehnama? I wakken ad nefhem mliḥ anida-ten igenwan, ad ken-neḥkur ayen yeḍran i yiwen n ilemẓi yettkellixen cwiya ɣef ubrid n laxert. Akken iteddu deg lkar yiwen wass ɣer lkuliǧ, netta d warrac nniḍen, irza zdat-s yiwen wergaz yeqqaren Linǧil. Ilemẓiyen-nni ur numin ara s Ṛebbi. Ttaḍsan cwiya gar-asen. Wa izzi wa, as-nni kra neɣ d kra i wergaz-nni. Imiren, inṭeq-d amezwaru s ladqa tameqqrant. Inna-yas i wergaz yeqqaren Linǧil: "Smeḥ fell-i, a Sidi, imken tzemreḍ ad d-tiniḍ ma yella ibɛed ɣer igenni." Ilemẓiyen nniḍen rwa taḍsa, ḥaren ad slen ayen ara ijaweb wayeḍ. "Irbeḥ a yemmi," i s-inna wergaz-nni, "igenni ataya zdat-k, iqerreb-d ɣur-k merra. Ɛni tebriḍ lǧennet deg wul-ik? Alaxaṭer Ṛebbi ibɣa ad k-t-yefk tura." D ayen kan i d-yenna wergaz-nni, lameɛna ikfa-yas i uqcic. Imeslayen-nni wten deg wul-is, diɣen ur yezmir ara ad yettu nnur i yellan ɣef udem n win ijawben. Iɛqel argaz-nni yufa lǧennet ɣef i ihedder, yesɛa lefraḥ d lehna ur yesɛi ara netta, s wayen i yetbeɛ deg ccetwat-is di ddunit. Aqcic yeqqim d tama-s, iḥessis i wayen i t-yenna wergaz-nni, alaxaṭer illuẓ, ifud ɣef ayen ara yesrun wul-is, ur t-yufi ara di ddunit. Argaz-nni isefhem-as, ma yebɣa lǧennet deg wul-is, isefk-as amezwaru ad yendem ɣef ddnubat-is d ubrid n dir i yetbeɛ, dɣa ad yamen belli Sidna Ɛisa yusa-d sɣur Ṛebbi, ifka idammen-is isfan d lfidi fell-as. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer wat n ddunit merra, ama d Iṛumiyen, ama d Leqbayel, ama d Waɛraben, ama d Ccinwa, ula d Udayen. D ayen kan i ilaqen i win ittqelliben lǧennet deg wul-is? Igenni, neɣ lǧennet, d tudert n dayem ay tzemreḍ ad tesɛuḍ tura, i s-yenna urgaz-nni i yilemẓi-nni. Deg teswiɛt-agi, ma tendmeḍ deg ddnub-ik, tumneḍ immut Sidna Ɛisa, iwwi ɣef iman-is lɛaquba n Sidi Ṛebbi, i tuklaleḍ kečč, d ayen kan i k-ilaqen, nndama d laman, d ayen kan i yebɣa Sidi Ṛebbi sɣur-neɣ. Ɛni ulac abrid nniḍen ma nebɣa ad naf lǧennet? Ma nexdem lxir, ɛni Ṛebbi ur aɣ-yeɛfu ara? Ḥedd ur izmir ad yettuslek deg wurrif n Ṛebbi ma ara ixdem lxir. Alaxaṭer ulamma ixdem lxir, mazal ccer deg wul-is. Ṛebbi iqebbel kan lxir-nneɣ ma yekka-d seg wul isfan s idammen d win i d-iceggɛen i leslak-nneɣ. Sidi Ṛebbi ibɣa kan ad nendem, ibɣa ad namen s Sidna Ɛisa. Tura fehmeɣ imeslayen i d-yenna Sidna Ɛisa: "Win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem, yeɛni amzun ikka-d seg lmut ɣer tudert." Ssutreɣ-ak diɣen seg Lina, anida-tt lǧehnama? D tidet tella times-agi ɣef i iheddren medden? Ṛebbi iqqar-aɣ deg wawal-is, lǧehnama tettraǧu kul win yesɛeddan ddunit-is mebla Lmasiḥ, Sidna Ɛisa. Mkul win yugin ad yeqbel leslak-is s laman. Dinna, deg lǧahennama, ulac tudert, lameɛna lmut n dayem. Lḥemdullah, yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d amezwaru, d aneggaru, d lḥay. Uɣaleɣ mmuteɣ, aql-iyi ddreɣ seg leqrun ɣer leqrun. Sɛiɣ tisura n lmut, tanezdurt n lmegtin.